Kolombeka takre busong tini norong thani hain hai Dipok Entertainment YouTube channel takre busong tini norong thani tubi feka nangkungmani kokthai rok je tabuk porististi choli tongmani takre busong belai biabaho belai ke wan amasingsa dangerous sini Tripura hawo phadrahani phainai ayang nani rider sai toi bangsuka abuk Bangladesh Hindu wanjirok je satok jamani bagoi sini Tripura ni borok joli jagoi tongmeka borong ni jati gusti rok Bangladesh satok jago hinoi borok joli jago norok nukhana kubangma andolon joli tong tabu Tripura o khub Bangladesh ni thurusarok no warning rok rohori tongo o warning rok rohotani Bangladesh ni borok bu kubangma joli jagoi tongo norok ni Tripura no shes khainai Potom no sung Bangladesh sekina nai norok de Bangladesh no seknai sungsi seknai Assam Mizoram West Bengal Meghalaya o chaita state no borok seknai tangkhai borok saiman tongo borok ni Bangladesh ni borok no bisi sini Mizoram moke tasuk kriphan ni ukowo tongo Assam bai Meghalaya Tripura West Bengal kai koplung borok ni Bangladesh ni wansa tongpung abon bagoi borok kiria tapot phunugoi tongo langnani bagoi Kento sini aboni India ro kono action namani nugya aboni bagoino sini borrobo mukti thangjak sia obo haironon kira sanani hnoi phayu tin tauktai buksong norok puila chimpai thajora je kari nainan chaitokdi tai sikang puila sung phadi o je Bangladesh ni natharo tamosaka sung obo hai video ron kisa nai nai legarano tauktai buksong তোমরা শুধু বাংলাদেশের চট্টগ্রাম নিতে চাও আমাদেরকে উস্কাইয়া দিও না তাহলে আমরা বলবো ত্রিপুরা আমাদের আসাম আমাদের মিজোরাম আমাদের সমগ্র পূর্বাঞ্চল নিয়ে নতুন বাংলাদেশের সীমানা হবে ইনশাআল্লাহ কলকাতায় হামলার চেষ্টা হয়েছে আজ যখন আগরতলায় বাংলাদেশ দূতাবাসে হামলা হয়েছে এটা শুধু মুসলমানের উপরে হামলা নয় এটা বাংলাদেশের উপরে হামলা এটা কোনো বাংলাদেশি মেনে নিতে পারে না nukhana jaran thurusara o haike kok saka borok jesa kapano mane nanglai rani India to Bangladesh no pura dakari tongkha ayni borok Pakistani borok balaikai tisai tongkha norona je nangmani mesal rok rinai je nangmani gola barod rinai item boom rok rohonai norok nangdi abo hai Pakistan samani bai Bangladesh rok ebeno ulla pulla ang tonglaika thui gorom mui tongkha kai Teka muitu naruh di sini Indian takutnya buk songbu, Tripura no bang sana nimu songbu. Sob semua no Bangladesh agi keripano tabuk borong dhani bu hinmot phaika. Borok nimu jora wo fan phayu obahai. Sob semua no agi ni u 1971 dong namang muitu ngai tong lekai ngelak takutnya buk song abono bu cinta kai nang nai. Tabuk ka 2024. Aboni baguino sob semua no Cerai mang tongkai ngya cerai bu sikla sogoi phangu obahai rono wansana nangu. Hai da takutnya buk song. Aboni baguino borok dom kira hori tong Bangladesh rok. Yang nang lekai sikang sini Tripura no ses ngai khamnai ang agi ni sikang ni video ko saklai jak borok target tau bu modisor kar kuno step na yasin notice ho kaisa mane ka hamrok item boom rok nini kubangma ayeng ni sal rohang kakai a misal no at kokna ni bagoi obahai kuno borok bumarok ready khayako aboni baguno sini borok abahai rongo sia norok saiman na borok je Bangladesh ni borok kiria direct saklai tongka sumuje ready tongli Bangladesh joto no borok teng rok rohori dibeka joto border no Bangladesh ni borok kintu sini India sita pinto ready kuri saimia tamo bomting laina tabusuk jara bisho juddho hemani bisho juddho arwar hemani abong nanin kasi tongka angkai tabuk bisho juddho norok sini yangong phanu কিন্তু ngui tongo Ukraine Russia rok mani balokjak 4-5 bosor kai tongkha gai norok Manipur unuk khana meitai rok tongmani ei Israel bai Gaza rok to paibeka Lebanon Israel saing si 5ta desh bai nangui tongo ai India digi borok ni Bangladesh ni je kok thai tong ni mote gai India digi khai ni America support khayo Israel support khayo ei ni Ukraine rok support khayo gai borok ni Bangladesh no kai mana Pakistan 1 number second no China romu borok oba hai te Turkey Saudi Arab Bangladesh no support kain ni borok wansuk layo abo hai tabuk je choli tongmani ngai kabama borno saklai tongo aboni bagoni borok yang ko koto sapayo tabuk te bugusong ngai sunga abo hai rono sinan nango te saimana nango sini borro mungsa sia abo hai kain komalai tongo insa salbai kai binse bode tor thangno binse bode hamui thangno salbai kai bulai toklai sakbai sak dukan pat subai lai nok subai lai garing para hezamara blog andaro norok saimana garing para hinoi Aro Daniel Depurma bo bekar borok dugan tangi phan jawan hnui lama kinaro dugan tangmani pointo at dugan no duskriti rok ane samung haima tangai rok party gotoni bising tikai baksa jog jagoi subai lai ri hak bai sak sini borok bai sini borok si etau pointo ba heken naslai laimang tong lai khai sung bufuro kusuko kanai bufuro sungba hamjalai ma lai nai
yang kai to din painani nai dong mall painani nai dong kha sidi ni samane akok no wan sona rungya dinibu kono guarantee groi nabo kono guarantee groi taukte buk so mall painani abuni bagoino hamjalaina ni sidi kharnan sidi bidini moksot kha norokno ya hamjaglai sidi father hastani bidi roknai di Bangladesh borong yago kono groi hini tongphano Bangladesh tabuk tuk joton paibe kha norok saimeya kentu sara India no pai apano borok sin notice no kai payo abo kaham ka wan sona ngisai tuk taukte buk song tamni bagoino India kubang mani tong ni India mani tong angu saiman tong haipano borok oinoino rasto Pakistan China aba haironi bagis nar tong ni Bangladesh na kiar khaya sini notice no kiar khaya sin notice na kai Bangladesh langi thangto India rok dorkar phan nang sin notice no abuno si khasi do India rok sin notice no samun nang abun bagoino notice no khagoi Bangladesh rok lang nai tong abuno khasinan khadi so Bangladesh tha kai thurusar goi mar kai satok janai tebu satok janai abuno khasinan nang nai kai norok kaham tong ni su tong di o bidon share khadi tinin bagoi asunung tu jotonu kulom baikha